ntawv Hmoob nko thiab ngo. Hauv Hmoob tus niam ntawv tes luv tshiab rau tus no ko nko yog tus nko. Tus nko hauv Akiv nws muaj lub suab sab yog g, xws tam cov lo lus god, great, game, thiab gum. Hmoob kawm kom muaj quag thiab tsis yog tsiaj ntawd, mas yuav tsum kom muaj qib quag qauv ntawv lossis alphabet order, xws tam a, bo, co, do, e, fo, nko, ho, i, ntso, ko, lo, mo, no, o, po, qo, ro, so, to, u, vo, w, xo, yo, zo. Cov lo lus Hmoob ntawm tus niam ntawv nko yog nkoj, boat, nkaub, yoke, nkawd, them. Cov lo lus Akiv ntawm tus nko yog god, Vajtswv, go, mus, good, zoo. Thaum ub thaum i mas cov txiv plig siv tus nko los sawv cev rau lub suab sab no nko ngo lossis ng. Qhov tseeb thiab tiag mas tus nko yog siv yuam kev lawm los ntawm cov txiv plig. Ngo yog raug dua vim hauv Akiv mas lub suab sab ng yog muaj tshwm sim nyob ntawm cov vuam yuj vowel xws tam eng, ing, ing, ong, thiab eng. Lub suab sab ng mas muaj hauv Hmoob yam li lub suab tsov nyig ngaug. Tswv yim tshiab kawm raws tus niam ntawv ngo yog ngo. Tswv yim qub kawm raws ob tug niam ntawv yog no nko ngo.